saklar timer buat pengering kan warna oranye ya. Jadi kita gunakan karena di sini warna merah rusak saklarnya, timernya. Jadi penyucinya kita gunakan saklar pengering. Kita balik. Oke, kita tes. Fungsi kan? Ini kan yang warna merah kita lepas. Yang merah ini untuk ke saklar penyuci. Karena timernya rusak, kita gunakan saklar pengering warna oranye. Oke, semoga bermanfaat ya kawan-kawan. Karena ini pengeringnya udah rusak, ownernya belum mampu beli.